Yie naaiv cuotv seix daaih dorh hnyangx lengh deix hnangv, gunv gau baengc ba'zaux mun gau mun waaic mingh, yaac mv haih yangh duqv jauv, za'naaic benx mienh waaic fangx mienh mingh. Haiz oix atv deix nzung an naaiv yaac haiz maiv qiex, mv haih gorngv daaih mv benx longc mv benx muangx. Atv deix mv haih gorngv hnyungv, daaih baeqc waac gorngv deix an naaiv bun nziex mbuo tengx zoux cuotv nyei YouTube bun deic-bung mienh muangx oc. Yie yiem Mungv Naan, Nyauv Ngaauv laangz, nyei sieqv mbuox heuc Ceng Fin naaic oc. Yie zoux gong hnangv nor, yie zoux gong dongh naaiv, nyei gong dongh naaiv oc. Nyei gong dongh naaiv oc. Yie mv haih zoux haaix nyungc, yie zoux gong zoux nyungc gong hnangv, mv haih zoux nyungc gong. Nyei gong dongh naaiv. Tin zaangc cietv fingx aac, cietv ziemx cietv oix deix njiec deix kuaax loh. Jaax cietv ziemx ziouc deix njiec kuaax, jaax cietv ziemx loh. Oix aengx haiz louc cing njien youc. Aengx haih gorngv qiex mv benx muangx, gorngv njiec nzengc mbuo naaiv. Gorngv bungx daaih haiz benx muangx se songc bun nziex mbuo zoux cuotv deic-bung lungh ndiev. Deic-bung mienh camv gorngv muangx haiz mv benx muangx mv dungx jatv oc. Yie maiv qiex, yie qiex mv benx muangx. Nziex, yie mv haih zoux hnyungv gong, yie zoux gong hnangv ih zanc nor hnangv. Ndau yie tải video wuov dongh naaic oc. Yie mv haih zoux hnyungv. Yie zorqv yieqv mienh muoz doic oc. Yesu deix nyei naanc zingh jauv an jienv naaiv, yaac mv haih gorngv hnyungv. Ziouc daaih baeqc waac gorngv bun mienh muoz, deic-bung mienh muoz duqv haiz yaac mv dungx jatv yie oc. Tov mienh muoz doic lomh nzoih korv-lienh deix yie. Nduqc laanh mienh cuotv seix daaih waaic fangx mingh, faix nyei ziangh hoc mbuo yaac mv hiuv hnyungv. Doh naanc hnangv haaix, nzauh hnangv haaix yaac mv gaengh hiuv. Ziouc duqv hlo daaih mbuo benx sieqv nyei ziangh hoc, mbuo yaac hiuv duqv mbuo doh naanc aqv, mv baac mbuo nyaiv cuotv mingh mbuo yaac mv haih gorngv hnyungv. Mv hiuv duqv gorngv mbuo oix zuqc hnangv haaix nor, yiem haaix nor nyanc, gorngv hiuv duqv nziouv deix mbuo hnangv mbuo gox naaiv. Ih zanc mbuo gox daaih naaiv, mbuo hnyouv zorngh hnangv naaiv, mbuo zungv nyunc daaih ndaangc aqv. Mbuo yaac mv hiuv duqv. Mbuo hlo daaih mbuo maiv hnyouv zaangc haih ziangh fu'jueiv, mbuo hlorpv fu'jueiv daaih dorh, yaac hlorpv mv zuqc fu'jueiv longx, hlorpv zuqc fu'jueiv waaic. Daaih mienh zuangv waaic mv bei, mbuo hlorpv daaih dorh daaih yaac haih zuangv mbuo. Gorngv haih zuangv mbuo, haih hnangv mbuo, hnangv mienh gorngv, loz-hnoi mienh gorngv mbuo maiv fu'jueiv, mbuo zoux diuh zou gaeng, mbuo mingh nzauz daaih dorh, nzauz daaih uix, mbuo yaac mangc mv buatc maengc, mbuo nzauz daaih dorh, mbuo hlorpv zuqc ninh mbuo fu'jueiv, ninh mbuo daaih wuov bung domh mienh, wuov daaih mv lauh hov nyei mienh, mbuo yaac mv haih hnyouv haih ziangh daaih, mbuo lorz duqv daaih dorh, daaih gorngv da'faanh maaih qiex hnangv, mbuo daaih longc aqv, mbuo daaih dorh aqv. Daaih dorh daaih yaac mv haih zuangv mbuo, mv haih hnangv mbuo. Daaih hlo daaih mv muangx waac, pa'li pa'laaix nyei, mbuo hoic mbuo ganh nzauh. Yie buangv naaiv 22 hnyangx, yie hlorpv duqv dauh dorn daaih dorh, dorh buangv naaiv 33 hnyangx, yie aengx hlorpv duqv dauh dorn-faix daaih dorh. Dorh dorn-faix duqv naaiv 48 hnyangx, yie buangv naaiv 45 hnyangx, yie aengx gorngv duqv dauh mbuangz, gorngv dauh mbuangz nzuonx daaih. Yiem duqv naaiv 11 nyeic hnyangx, ninh biaux aqv, ninh hienx zuqc nqox daaih, ninh ceux zuqc nqox daaih, ninh biaux gan nqox mingh aqv. Yungz duqv buo dauh fu'jueiv daaih. Ih zanc naaiv yie maaih buo dauh gu'nguaaz-fun daaih caux yie gan jienv yie yiem jienv daaih guai caux muoz-doic wuov, a'seix muoz-doic tengx mbuo dorh jienv caux jienv yiem. Ih zanc naaiv maaih buo dauh gu'nguaaz-fun, Maaih dauh sieqv, duqv hlo dauh sieqv, faix deix i dauh dorn, aengx dorh jienv ih zanc hlo dauh sieqv, sieqv-fun naaiv duqv 13 hnyangx aqv. Dongh muz zeiv gih caav wuov juang mienh. Ih zanc dorn-faix duqv 6 hnyangx naaiv guaav fun naaiv. Mv zeiz faix lorqc, gorngv dorc mingh dongh mbu'ndongx wuov dauh duqv naaiv 6 hnyangx. Ih zanc dongh faix wuov dauh, dongh faix jiex ndaangc wuov dauh duqv 4 hnyangx lengh, naaiv lamh deix buangv 5 hnyangx aqv. Zanc dorh jienv ninh mbuo lauh nyei nyauv nyei, zoux nyungc mbuo yaac haih zoux, mbuo zoux mbuo naaiv gong, gong-bou muonc hnangv, haih zoux mv cuotv nyungc. Ih lorz duqv deix daaih bun fu'jueiv guaav fun gaah korv-numc hnangv. Kouv gau, nzauh gau, mv hiuv duqv oix zoux nyungc. Mbuo zoux duqv gong, gan mbuo hnamv jienv gorngv mbuangz daaih uix mbuo. Gorngv mbuangz daaih, ninh mbuo za'naaic yiem gau duqv fu'jueiv i buo dauh bun jienv mbuo, ninh mbuo za'naaic nongc gau โทรศัพท์, nyanc gau โทรศัพท์, ceux zuqc janx daaih lorz buatc janx-nqox daaih, zaeqv biaux gan janx mingh, mingh guangc jienv fu'jueiv naaiv bun mbuo dorh jienv lauh lauh nyei nyauv. Hiuv duqv oix zoux nyungc nyanc. Naaiv nduov nziex mbuo haav bung haaix maaih gong zoux, kuh zoux kuh lorz nyanc nyei mborqc. Naaiv norm mbuox deix yie maah, yie mv haih zoux nyungc mv baac gorngv dongh deix limh jaav, ninh mbuo longc mienh longc deix limh jaav caux naaiv mangc gaax ndau ga'baux fai haaix nyungc fai maaih lamh maaic, haih maaih mienh tengx longc nyei nor, nziex deix dorh mbuox yie oc. Yie lorz deix ga'naaiv songc mingh bun nziex. Naaiv nduov mbuo mienh zuqv deix mienh lui naaiv caux congx an jienv congx naaiv, caux mangc gaax ndau ga'baux lo haaix, caux ndau mbuoqc lo haaix maah, mangc gaax maaih mienh eix duqv zuqc nyei fai deix dorh oc. Ndau mbuoqc ben lo haaix wuov, ninh mbuo guaan daaih dingc nzoih nyaanh heuc wuov, caux gu'nguaaz muoc lo haaix, mangc gaax maaih mienh eix duqv zuqc nyei fai. Nduov nziex naaiv norm daaih deix dorh lorz deix yie oc. Yie haiz mv lamh zoux nyungc haih zoux. Ih zanc yie zoux nyungc limh jaav naaiv mv baac nzueic nyei, zoux ziangx nzueic nyei. Duqv maaih mienh สนใจ oix nyei fai, maaih mienh สนใจ oix naaic, nziex deix dorh deix yie gaax, yie yaac lorz mv buatc haaix dauh, haaix hlauv lorz duqv buatc mbuo. Nziex tov zuiz oc. Gorngv deix waac yaac lorngh lorngh dorngc dorngc nyei, mv haih gorngv. Gorngv daaih yaac mv benx longc. Haaix deix haih benx longc se zorqv daaih longc, haaix deix mv benx longc se guangc nqoi oc. Nziex muangx la'haiz mv benx longc nyei se lomh guangc mingh oc. Haaix deix benx longc se zorqv daaih borqv jienv benx longc. Gorngv deix waac lorngh lorngh dorngc dorngc nyei ba'laqc nzauh gorngv. Gorngv deix waac zungv gorngv cuotv, gorngv deix waac za'hnyouv mun jienv gorngv. Gorngv daaih muangx haiz nziex mbuo nauz mbuo haiz mv benx longc se lomh guangc mingh oc. Gorngv haaix deix haih benx longc, haih longc duqv se zorqv daaih longc. Mbuo haiz mv haih gorngv zienx lorqc, camv gau lorqc. Naanc zingh jauv ndaaih haiz naanc mv haih gorngv nzengc aqv. Da'guaih gorngv deix cou-cou naaiv hnangv, lorz mv buatc jauv gorngv. Ba'laqc nzauh camv cuotv mingh. Ih zanc naaiv guaav fun yiem jienv naaiv, guaav fun i buo dauh fu'jueiv, ih zanc faix nyei daaih yiem jienv naaiv mbuo ga'hlen biomv-biomv naaiv. Gorngv deix waac lorngh lorngh dorngc dorngc nyei naaiv bun deic-bung mienh muoz muangx. Nduov zoux nyungc mbuo yaac haih zoux, mbuo doh naanc daaih mbuo waaic fangx mienh, zoux waaic daaih haih yangh duqv jauv. Cuotv seix daaih faix nyei doix hnyangx lengh naaiv, daaih zanc mun waaic mingh yangh duqv jauv. Daaih guaix doh gau, ih zanc hlo gox aqv, ih zanc naaiv zungv daaih aav lamh 60 aqv lorqc, daaih 50 lengh mienh nor, gox aqv, daaih nyauv jienv deix guaav fun.